Тосуньон Бескунитен Республика Дюнен, Оюр Кылын Сюрин Ахсана Нагаллар. И Кыюстатагатлар Юлетимигнан Канны Кылга Тюхе Булкангуле. Берилера Бухарлар Сихили Биги Корреспондент Евгений Тайтонов. Республика Юрдинен Оюр Кылын Маскотерин Ахсанын Бухарарга. Зимний маршрутный учет день Нематуханлар. Олаветер Кылы Кыңы Кэмге Карга Халлар Бутсолнан Агаллар. Айылға қарыстауы министерстведен туста көлігеттері қайырынан, бұранынан, әбетер ат көлінінен ойырғы тақсан бастығы күндергер бұлан набыт маршруттырғыр қарға көстер кыл солын бартын соталылыр. Әдеттен сол бұлан набыт, қолу бұра маңық, маңан барабыт, маңық барабыт кен. Ол сол бұдынан баран әхеммет тугыры состырын, сепиду тоқтын состырын әхеммет, ол барын солары бартын соттыран кебе әбет. Онтан хасырда ровна сутка асыптан кенне. Колубра, олжирен, кистем, барамут, ханга, бир сукегер, так вот, бликлар, аспут, солдар, агавот, он пересчетная таблица, день, суттан, тахарам, барамут, бли, сиртухе, не атен, он на каскил, барамут, день, антахарам. Республика Юрдинянсе, том, без урота, харстнар, сирбар, не гликте, тенте, чисутар, болан, нарман, на юс, киркла, сан, нагарга, ордубус, тарда. Тому харин рудутнен аянанти яхтар надо было же, он на горючие биате рудлер даже яхкаеб, он на тан тамнига та хаджа удалил гемия гарханнар дах, тан бихин спектр дарбут аджа дах, буканики хлларга юре гарине бардалар яхпин багарабан, он на билинги ирде билинен тиджип гнанин туттанин баратнан алох ушойдик, ох качественно оролор маршрутный учет. Кылақсаны нағын дой дүрдінен 90-ю бастығы күнттен сағылабыттыра. Онтан сақа серігер бүкемге тез тұмдылар тұрар боланнар, ағыр үлене қаллан сылайдағын әребейді ұтықтыра. Зимний маршрутный учет проводится в марте с потеплением и окончанием сроков охоты. Самый последний срок охоты является добыча соболя до 28 февраля 2017 года. Барулус кайтылы бүтілі материалы түмілден Джокускайдағы кирелита зона биологическая проблема бәділдер. Манна тұстағы өлігіттер бұқыр дөрбілері чинтиен, қанлық күлге түхе бұл көңілі бәрділерін айылғы қастығы министерстве дегер сүрелді. Түхе түхе бары, түхе атыры бары ден, популяция қайдағы ден, бұл районға, атын районға ден, түхе түрек бары ден. Тоқ, бұл күстің бірметеге тұғы қарынып, ұрақан болар, қадың қарайын түстіғады, например, тұрттас түргенді кәстер қайырын, тұғы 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 беребеді. Дойдурдинен ытылар үлі кулын тұтар сүйбебес күнне түміктен ехтіғ. Олды болар специалистер беретілерінен кейс чубуку тұтағы құрдық ақсана бір кемкір дүрілі ақылырға. Келер бұл сезонығар батчы көңіл берілдеден әртістені тек құсы. Евгений Тайтонов, Георгий Григорьев, Александр Адамов, Ативнеке, Жокулскай, Бухарлық.